Oyentes, a continuacion 100.9 Hits 100 ta presenta awe entrevista di dia y nos ta yama bon bini pa esnan envolvi y cu ta organisando e Kingdom Series di baseball, Kevin James di eh, Arubaanse Baseball Bond. Aba presidente, señor James, bon dia, bon bini. Bon dia, bon dia. Conta cu tur, tur hende, oyentenan, specialmente ariba e Hits 100. Nos ta bai papia riba baseball awe y danki pa e invitacion tambe pa bo por scucha nos ideanan cu nos ta treciendo pa Aruba. Tremendo. Mi ke felicita boso dje caba ke ke organisacion. Tende so di baseball ta bon pa Aruba caba. Djis tende cu tin actividad, cu tin weganan y tin torneo ta tuma lugar. Y tambe nos yama bon bini na Isnardo Faro. Juni Faro, welcome. Yes, bon dia radio oyentenan. Y Juni ta encarga cu e Directiva di Ibiza y cu ta envolvi of den e torneo Comisión di aki. Kingdom Series. Ok, Correcto. Kingdom Series. Wel, ban cuminsa papia. E salud di baseball ta bon anto na Aruba cu nos tin un torneo asina tremendo cu nos tin Kingdom Series. Eh, señor James? Baseball na Aruba. Sí, wel, baseball ta Aruba ta creciendo. Nos ta cuminsa awor aki cu e muchanan chikito. E development ta bayendo tremendo. Como president, esaki ta mi prome aña como president mes, pero no ta un hende straño den baseball. Progresando pa dia, esaki ta nos major event ever na Aruba, dus mi ta excited. Cua ta e edad e cu ta hungando baseball den e torneo aki Kingdom Series? E ta coy fe diesshete, eigenlijk pa diesocho, bay ariba. Pasobra eigenlijk esaki ta e doble A. Doble A, ja. Pero bo tin guysnan cu ta 16 aña tambe bo ta cuminsa subi cu doble A y nan tin e nivel. Dus una bes bo tin bo nivel, nan ta na college, nan ta bay na school afo tambe. Dus bo tin guynan cu tin hopi bon nivel cu por hunga doble A. Ok. Kende nan ta hungando pa Aruba den e torneo aki? Wel, si mi tin cu cuminsa menciona e nombernan, mi tin guysnan cu ta firma. Nos tin 12 guynan cu a firma. Ta bai ta den seleccion. Mi tin Kelvin Silvania, mi tin mi tin Jurek Blanco, Jair Thompson, Hernandez, Ramada, Romley cu ta firma tambe, Ben Schop cu ta un di gainan lihe lihe na Aruba y AJ Pop. Dus nos tin guysnan cu tin experience caba. Cu ya ta hungando of cu ta den school di baseball afo of ta hungando. Si, y ta hungando baseball. Yeah. Y for di Aruba su liganan mes, for di Little League, Junior League. No, ta ta tur di nan a sali fe nos cuna, anto awor nan ta den e liga mas halto. Yeah. Den Double A na Aruba no tin Center, South, North, nada di esey? No, no, no. E ta un liga, bo ta representa bo team. Ke men tur e hungadónan ku a sali di e Little League, Center League, North League, South League, tur ta bin end up den e Double A di Aruba. Den e Double A di Aruba, Tin ku ta firma, tin ku ta keda Aruba. Si. Esei ta e I e parti mihónan bonita. ta bai hunga. Sigur. Ok. I bo semper bo tin hendenan ku ta e mihónan, pero ta djis e oportunidatnan no por haña pa pabia di awor aki e temporada ta na skol. Dus hopi di nos nos atletanan ku ta afó no por a make it pa e torneo dor di skol òf no ta haña pèrmit pa hunga dor di nan teamnan ku nan ta firma ku Major League. Ok. Ba un rato pa Juni Faro. Señor Faro, ayer anochi kon a bai ku e promé dia òf ayera ta e promé dia di di wega na na stadion Nadi Cruz Crismo Angela? Korekto. Promé ku nos bai dor den esei si, tòg wèl mi kier a enfatisá esaki ta krèm de la krèm. Pasobra hopi hende ayera tambe mi a haña pregunta, pero ken ta bai hunga? Esaki ta e krèm de la krèm, e mihónan di beisbòl den Aruba, Bonaire, Kòrsou i Hulanda. Dus si bo koy Hulanda mes, awoki ta rank number shete di mundu. Dus esei ta e team ku ta akinan preparando eigenlijk pa bai despues djaki premier 12, ku ta e 12 mihónan di mundu ku ta bai batayá ku otro. Pa nos rekapitulá ayera, ayera tabata un dia sumamente positivo pa beisbòl. Nos a kumsa ku un wega di Kòrsou Boneiru. Nos no a expect hopi, pero el a end up un stadion basta yen pa un djaweps anochi. Claro, ta nos CNN, no? Korekto, korekto, korekto. Hunto ku boso bon trabou, sí. Korekto. I nos a, i nos a wak, nos a wak un bon partido di beisbòl. Sí. Ta tin hende ku a manda mi message durante wega ora ku nan a bai krusa kaya pa drenta stadion pa bai ku nan ta pidi si bosonan pasobra nan a manda bisa mi auto ta kasi ranka nan nan ta kore asina duro ariba e kaminda ei. Kiko boso por hasi pa e e klientenan e fansnan pa nan krusa kaya mas safe? Wou, entra entrante awe ta bai tin tòg wèl polis pará na e e e kaya pa tòg pasobra awe ta bai tin un. Un, un, hende ta bay yega mas den masa awe, paso awe ta, Aruba ta hungando. Yeah. Dus nos ta, nos ta bay pone polis pa toch wel baha speed di tráfico, paso esey tambe ta, ta Sí, algo ku sí, nos ayer sí, anochi. sí. Pero toch wel, prome ku nos pasa esey, mi kier a toch konta historia di Kingdom Series. Ok. Eh, Kingdom Series a start un poco mas ku un aña y medio patras ku un idea, un pensamento di señor Andy Cruz. Nos a brainstorm ku otro. Andy Cruz, ex-minister. Ex-minister Andy, Andy Ok, Cruz. ok. Dus nos a brainstorm ku otro pa nos yega na un konsepto. Nos ta tin hopi reunionnan ku KNBSB, ku ta Koninklijke Nederlandse Baseball en Softball Bond. Ja. Dus nos a yega na un MOU ku nan. Den esei Kòrsou a bula den pa join tambe, Bonaire a bula den i el a bira un Kingdom Series. Dus e, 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 e series ki, e torneo ki no tabata existi promé? No, no, no. Esaki ta Wow, promé wow. biaha ku nos ta organisa algu asina i despues di hopi aña tin algu asina aki di beisbòl, crème de la crème di e grandinan Sí, sí. den Caribe mes bo por bisa. Di otro banda mi por bisa tambe Kòrsou ta biniendo di un Serie del Caribe E ta biniendo fo'i di un Bahamas, e mesun team enanan ku a kabi ko'i kampeon na Bahamas, un Caribbean Cup ku nan ta tene enanan, e mesun team ei ta na Aruba awoki, dus anan ta anan ta Top den un drive. estrellanan di Anan di ta di den un drive Kòrsou. duru, si, Ja, korekto, ja. korekto, korekto. Organisá algu asina aki, kuantu ta enserá? Mi ke men mi ta tende kada team ta bini ku sigur un 25, 30 miembro di delegashon. No, no, Hulanda tin 40 Hende riba su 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 Sí. su team. Wow. Nan tin dokter, nan tin masahista, nan tin tur Ja. kota, full un organisashon kompleto tin. I pa bo organisá un Kingdom Series aki, ke ta promé bia ku anos meta ta parti di dje, eh, e no ta fásil. Kon ken ta atendé ku e logístika di tur esaki? Wak, nos tin nos tin full un komishon ku di ocho persona ku ta parti e núkleo di Kingdom Series. Dus den e ocho nei Tin hopi mas boy Ja. nos, pero e, e ocho ni ta esunnan ku ta tuma desishon i wak kon nos ta trek e kampionato aki huntu. Tremendo. Tin busnan ta kore bini ku tur e hungadónan, Korekto. hendenan envolví. Korekto. Pura Am- parti logístika ei ta geregel. A bin umpire di afó tambe of di e islanan pa yuda e staf di umpire. Esei, esei ta algu tambe ku nos kier a dai dan, apart di e Kingdom Series, tambe nos a trese umpirenan sertifiká afó, Kevin. Sigur. Ku ta duna clinics. Korekto. Nos a duna clinics na nos umpirenan lokalnan. Ja. Dus pa tòg wèl pa hiba Upgrade. nan, upgrade nan. I, i tambe nos a, nos a duna clinics na e muchanan. Tremendo. E team di Hulanda a duna dos clinics kaba, nos falta un ainda eh, otro siman. Sí, dia kuater. Dus eh, e no ta solamente e, e Kingdom Series baseball, uh, eh, kuatro islan ta hunga, of kuatro paisnan ta hunga kontra otro. No, tambe nos a, nos a, nos a cater tur e otro organisashon tambe. Ken a gana ayera entre Kòrsou ku Boneiru? Well, ayera Kòrsou. Kòrsou, Kòrsou gana. Kòrsou a gana 10-0 di Boneiru. Dus uh, bo ta wak tòg wèl Kòrsou su nivel di beisbòl Ta hopi ta alto. hopi alto. Uh, uh, mi no por bisa ku nan a pasa trapa Boneiru, No, pero no, no, tòg no, wèl no, no. a, a duna un bon beisbòl. A duna un bon bataya. E, e tabata un bon wega. Bo sa tin bia bo ta haña un, un error por kousa bo. Paso ora bo wak e box score, Boneiru a hasi un error ku a kousa nan pa tres karera den promé inning ku nan a kai abou. Pero nan ta, Kòrsou ta tin sinku hit i Boneiru ta tin tres hit. Dus ora bo wak e poder, e score tabata haltu, pero djis e momento bo tin base yen anto un guy hasi un error tur hende a score, bo sa, kosnan asina a pasa. Pero Boneiru a wanta e wega el a basta wanta e wega. pa basta I mi rato. tabata hopi impressed ku Boneiru. Pasobra normalmente bo sa bo no ta tin beisbòl na Boneiru pa basta tempu i awor nan ta biniendo bèk ku ayudo di Hulanda ku kon ei ke men ègt bo por wak ku ey e nivel a kuminsá subi nan tambe ke men nan ta un hende ku bo tin ku pone wowo ariba dje pasobra nan tin talento. Ya. Nan tin talento nan tambe tin hendenan ku ta den independent league na na Merka Dus e ta bayendo. A muchanan ku ta bayendo college tambe, bo no ta skucha hopi di nan, pasobra Boneiru por ta no ta e mas popular, pero nan tin nan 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 hendenan i ayera nan a demostra bon. Ok. Aki rato nos ta bek, aki rato nos ta papiando di e wega di awe. Aruba ta hunga, pero kontra ken? Djis aki rato. E sabor di Italia. Italia yega na Subway. Bisa benvenuto na de Italianos. Subway seri su tres subsnan di mas nobo, crafted ke toke italiano. Purba e hot shot italiano, p'e amante di picante, e ultimate BMT cu mas sabor cu nunca, yená cu un mix di ham, pepperoni cu salami. Of bai all out ke creamy chicken bacon alfredo. Nos Subway Series Italianos nobo, chef crafted greatness den cada mordí. Level up bo game, unicamente na Subway. Tu seguridad en el tráfico es muy importante y por eso queremos conocer tu pensamiento sobre la percepción del tráfico vial. Queremos invitarte a que participes en esta encuesta nacional sobre el tráfico en Aruba. Tu participación nos ayudará a entender mejor la situación actual de la seguridad vial y orientar los esfuerzos para aumentar la seguridad en nuestra isla. Ingresa a www.traficosigur.aw slash survey y participa para ganar premios como un año de seguro de tu vehículo o también el pago de un año de la matrícula, es decir, de la placa, o bonos de gasolina o diésel por un valor de 250 florines. Cumpra bo wega nan di Lotto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Lotto, lotto, lotto. Nos pi gana. Lotto, lotto, lotto. Wega nan di Corsou. Lotto, lotto, Cu lotto di dia. Lotto, lotto, lotto. Zodiac mi to. Lotto, lotto. Instacash. Lotto, lotto, lotto. Lotto 5, Catechi one off. Multi X Lucky 3. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe, no? Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. E temporada mas dushi di aña a yega. Keiro rond wak luz ta nos dushi tradicion. Cu Guardian Group su seguro di auto Motorguard bo por disfruta di bo paseo trankil den compania di bo famia. Cu bo cobertura di Motorguard bo ta bon cubri den caso di un accidente of robo. Cera bo seguro nobo of switch pa Motorguard entre 24 di october y 20 di december cu chance pa ricibi bo number plat 2025 completamente paga. Bishita portal.myguardiangroup.com of bo broker y cera bo seguro di Motorguard awe mes. Guardian Group. Pa bo nos ta sigui bai e extra mile. Guardian Group lo bai e extra mile. Purba bo tambe e trend nobo di momento, Kombucha di Granny Matis. Nan ta refrescante y e sabor ta unico, produci y embotella den forma artesanal aki na Aruba mes. Kombucha di Granny Matis ta rico na probiotico, cual ta bacterianan amigabel cu ta yuda bo mantene bo stoma bon di salud. Nan ta kontené antioksidantenan bioaktivo ku ta oumentá ku e fermentashon i ta kombatí radikalnan liber dañino. Tambe e ta bon pa bo higra pa motibu di su propiedatnan ku ta yuda purifiká. Kombucha ta un bebida alternativa no alkohóliko debí na su grado mínimo bou di 0,5%, di sabornan manera berries, hibiscus, apple cinnamon, ginger lemon, ginger cayenne i e original di te preto of sencha matcha. Bo por haya e kombuchanan di Granny Matis den supermerkadonan Makro San Nicolas, C-Mart, Ling and Sons, Do It Center i den cafés. Pa mas informashon bishita e website matisdrinks.com. Continuando cu e entrevista di dia awe cu presidente di ABBA, señor Kevin James, y tambe señor Juni Faro di Ibiza. Awe nochi Aruba ta hunga contra ken? Awe nochi Aruba lo ta enfrentando Hulanda. Cuanto? Uh, nos ta bai, no, eigenlijk het asina aki. Um, ayer dat is un, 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 un wega promeco e, e, e parte oficial. Awe nos tin parte oficial mes, ku lo start di 6 horas y 45 ku un programa chiquito, un desfile di tur e teamnan. Se toca e himno y jai tambe tin e prome lanzamento di e, di e, e, e torneo y nos tambe tin un reconocimiento tambe di parti Hulanda di un jugador cu a duna hopi na Hulanda mes, di Aruba mes ta tambe. Y djei nos ta bay start cu e weganan cu ta lo cunsa nos tin e programa pa shete ora y mei. Ja, shete ora i meia wega Shete ta ora i meia. tuma. Dus eigenlijk e ceremonia nan ta kuminsá mas trempan. Sí, ceremonia ta kuminsá seis ora i kuarenta i sinku, pero e wega mei ta schedule pa kuminsá shete ora i mei. Ken ta tira e promé bala? Nos tin awoki nos aktual minister di deporte, Dangui Oduber, Oh, ok. ku lo tira e promé bala awenochi. Ja, ja. Na nomber di su ex colega ku a inisiá e torneo aki. Korekto, Ja, ja. korekto. Su ex colega tambe lo nos tin, nos tin dele pa pone, pa pone, pa zwing e promé bala. Dus Laga bawon e si ta bati. bende pa atras, pa, pa for di stadion we. Ja, ja. Awo Aruba kontra Hulanda. Kon e nivel ei ta? Kon nos muchanan ta prepará? Esaki lo ta, esaki lo ta e nul meeting wanneer nan ta bisa. Pasobra ami ta kustumbrá di mira Rubianonan tambe hunga pa Hulanda den otro Korekto, torneonan. korekto, korekto. Wak, eh, si mi bisa bo flat, Hulanda su selekshon ta konsistí di Rubiano i Hulandes, i Hulandes i Kurasoleño. Dus nan, nan, nan ta e sun eigenlijk awoki ku ta rank haltu ku nan por bai e kampionatonan afó. Pero eh, Nos lo mira un tremendo wega di beisbòl awe i awe nos ta e ta un nul meeting pa nos wak na ki nivel Aruba ta awoki pasobra nos tin Aruba tin hopi tempo sin sin por partisipá na un evento grandi asina aki pa wak pa batayá i wak kon nos nivel di beisbòl mester ta. Ok, tremendo. Kingdom Series abenochi Aruba kontra di Hulanda. Oyente ta puntra, Aldrich bon dia. Danki pa trese topiko pabien na Aba i Ibiza. Please puntra pa e entrada, kosto di e weganan aki i si tin exhibition game. No. Um, exhibition game nos no lo tin. Si lo ta bon pa bisa si ku kada um, dus tur wega dos ora promé nan ta bai tin e batting practice nan ku lo bo por partisipá tambe wak nan tambe. Kosto di tur wega ta djes florin pa wega. Oh, e ta barata. No, e ta, e ta algo ku nos... Gift, no? E ta, e ta un gift. E ta un gift pa pueblo di Ja, Aruba. ja. Um, bo tin chance di kumpra bo, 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 Package. bo package deal na 50 florin, ku ta, ku ta shete wega, eigenlijk. Pero um, na porta bo ta haya teken kumpra 10 florin pa wega. Ok. I, i kon es e schedule ta? E traha bo por menshoná henter e schedule te ki dia tin wega? Sí, nos tin wega, nos tin wega, mi por, mi por menshoná bo e schedule un rato asina aki nanan. Eh, pa nos tin, pa nos tin nele. Awe ta, ayera ta ta Kòrsou versus Boneiru. Awe nos tin Aruba versus Hulanda shete ora i mei. Eh, dia dos nos tin Boneiru kontra Aruba tambe. Pa kuater or di atardi, pasobra eh, dia dos e ta un double header, nos ta kumpra kuater or di atardi. E mesun dia anochi nos tin Djasabra tin dos wega. Korekto, korekto. Ok. Dus e mesun dia despues nos tin Hulanda kontra Kòrsou. Ku ta e crème de la crème tambe, pasobra nan ta nan ta esun ku ta top rank tambe. En dia tres nos tin Bonaire kontra Hulanda. I dia kuat dia tres tambe, double header atrobe, nos tin Aruba versus Kòrsou. I nos ta sera dia kuater ku ta djaluna ku e finalsnan. Dus nos ta bai wak ken a a a rank mihó den den punt series, enton esenan ta bai p'e final na djaluna. Ya, tremendo. Awor, mi ta komprendé ku akinan m'a lesa den korant ku Aruba posiblemente lo bai partisipá, ta trata pa kualifiká pa Weganan Olímpiko tambe. E proseso ei boso por menshoná, Aruba tin chèns, beisbòl a bira un deporte olímpiko, resientemente nan a permití esei. Kon e proseso aki ta bai ta? Wel, e ta bai ta Aruba por klasifiká òf wel eigenlijk nos ta bai partisipá. I awor lokual nos ta bai hasi, nos ta purba di join ku nos hermano isla Kòrsou ku ta Kòrsou pa nos por merge huntu i bin pa un solid team ku nos por kompetí afó tambe. Pasobra nos tin e nivel, pero huntu nos por hasi mas mihó. Ok. Wak, ta bon di menshoná si ku dor ku Kòrsou no tin un komité olímpiko, nan no ta bin na remarke pa partisipá ku beisbòl den Olimpiada. Dus e úniko manera ku nan lo por hasié ta òf via Hulanda òf via Aruba ku tin un komité olímpiko. Den e kaso aki, nos ta wak esaki komo un un plus pa nos, ku nos por forma un tim fuerte, pasa den ful e proseso, bo ta pasa den ful e proseso di kualifikashon i puntuahe pa bo por yega na un aanmerking pa bin un olimpiada. E nos no ta bisa ke ta bin pasa ku kuater aña, pero a lo long run nos lo wak kon kon nos ta kon nos kon e ta bai i korekto. Mi sa ku aki kuater aña e ta na e ta na Los Angeles, despues e ta bai bèk den Europa, pero esei ta nos mek. Esei einan nos ta einan nos ta mek pa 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 nos tin nos beisbòl aki kuater ocho aña. Ok. Awor den e kaso di ku Aruba sigui krese den beisbòl asina i nos tin muchanan firmá esunnan. Por ehèmpel Sander den su kaso. Si nos yega bega na Olímpiko, meskos ku tin Dream Team ku You know, Steph Curry ta participa increibel pa wega team olimpico, pero LeBron James tambe ta participa den un team olimpico. Sander por participa y otro hungadornan cu Aruba tin den profesional por participa den e team cu ta bay wega na olimpico. Correcto. Sigur. Sigur cu si. Si? Sigur. Sigur cu si. Sigur cu si. Dus Y ik- el a pasa den pasado caba cu team Hulanda. Mi ta corda aña mi ta 2004 cu tin ta tin ultimo aña di Olimpiada cu ta tin baseball. Prome cu nan a kite. Y mi meta ta a participa den Olimpiada aña. Bo ta tin Calvin Maduro, bo ta tin tur e guys nan cu ta den Major League a participa pa team Hulanda e aña nan. Dus Major League toch wel tin cierto clausula Cu nan ta cu nan ta permiti. Correcto, cu nan ta, bo sa, ta protege na e jugadornan cu ta hungando den Major League, no? Dus nan ta bay laga nan hunga un campeonato, bo sa, con Cuacuta. cu ta, cuacuta. Dus toch nan ta protege nan investment, so ta un investment nan ta haci riba e jugadornan aki. Y E ora wega yega- olimpico nan ta un wega. No, correcto, pero ya, ora bo yega na wega olimpico ta un nivel mas alto no tin. Mas alto no tin, Correcto. ja. Dus, y nan si nan ta laga Nan ta nan haya participa. permit pa participa. Correcto. Pa Ok. o pais. Dus nos por spera den futuro Aruba hunto cu Corsou participando den un team den wega na olimpico. Mas lihe. Esey ta plan. Mas lihe. Esey ta plan. Ok. Nos kier desea e team di Aruba hopi succes, pabien na Ibiza, pabien na ABA. Cuanto Rubiano tin den e Nederlandse team? Mi kier ta seis, sigur. Wow, ta hopi. Sigur mi ta seis, mi no a echt bay door di nan roster, pasobra mi no sa cua tur a make it, pasobra tin mas. Pero Hopi, tin, si. tin hende tin bia no por y tin hende cu ban, net awor cu oportunidad nan por make it y nan bin. Pero mi sa sigur, m'a wak Deder, Kemp. Kemp tambe, m'a wak Huntington. Huntington, si, Mi correcto. kier sa ta un cinco na igual. Ok. Awor cu nos tin un par di badge aki nan cu patch cu mahaya. Wow. Participant access. Cuanto? Un, dos, tres, cuatro badge pa rifa. Correcto. Correcto, pa nos siguiente nan. Ok, well, mi ta cuminsa na duna e oyente cu a manda nos, dos oyente manda nos pregunta caba. Mi por reserva pa esunnan cu haci pregunta. Sigur cu si, Ok. sigur cu Nos si. reserva dos y nos ta pone un e otro dos nan pa rifa awe merdia. Pregunta, unda ta e kaarchi? Kaarchi ta available via pay.aw. Si bo subi pa pay.aw, bo por cumpra kaarchi riba nan. Y tambe nos tin kaarchi na porta. Na porta ora bo yega. Correcto, si, correcto. Ok. Parkeo di e lugar, bo por parkeer full rond ayuda, e lugar espacio pa sobra. Good. Tin, Hopi bon pregunta. Nos tin diferente parking spot. Un di nan ta na veld mes. Cu nos tin un par di parking spot. Bo por para riba caya tambe, pa, riba caya grandi tambe, pa riba caminda, pa bay caminda. Pero nos tin veld di Rotary, cu ta keda banda di 88 store, cu lo habri nan veld di baseball, dus e organisacion di Rotary lo habri nan veld di baseball, nos lo pone luz riba nan nan, y nan lo haci un tipo di recaudacion di fondo pa nan mes un baseball team. Ja. Nan ta cobra bo por ta un florin of dos florin, bo ta para bo auto den, nan menta keda wak pa bo, bo bo tin eta safe dan. Ke men nan por parkeer riba nan y despues bini na e Correcto, wega. correcto. Ok. Well, Kevin, na ultimo, pa mi conoce e entrevista, exito cu e tremendo torneo, algo mas cu bo kier añadi? Well, no, just pa pueblo di Aruba, bin support nos guys nan, paso despues di basta tempo Aruba tambe tin su team, anto nos ta na cas. Aruba ta na cas y ey ben de baas. Y awe, mi ta bisa bo, mi kier wak tur e bandera nan di Aruba. Nos ta hungando contra Hulanda, cu ta nos, no, nos big rivalry. Nos tin Arubiano, na ita un tiki, un tiki touchy feeling, paso bo ta hungando basically contra bo mes. Rubiano contra Rubiano, pero tin bia bo no sa pa ken pa grita. Anto, bo sabi, e tambe tin famia nan cu, hey, mi yu ta hungando pa Hulanda, pero mi ta Rubiano. Si. Anto, Su primo ta hunga contra- Bo sabi man, pero excitement lo bay te nan, anto, bo sa team Aruba nos a prepara echt bon p'esaki. Dus mi kier pa tur hende just bin wak e wega y disfruta di baseball. Nos stadion ta asina bon setup y no ta e tradition, nos tin a parti pafo, nos tin tribunes nan setup pa hende nan Extra pafo. tribune. Ja, nos tin man style carnaval, nos tin nos trailer nan tambe pafo nan cu mesmo bo sinta man cu bleachers nan, bo tin bar tur caminda cu e ta Jabiana, happy hour. E ta bay ta happy hour te 10 or, 10 or anochi. Laat me puntra esaki toch, m'a bisa durante di ayera, con bin no tin wega na San Nicolas, den Sport Park? Facil. Um, E, e stadion na San Nicolas ta un different tipo di tera, dus e infield ta gewoon santo. Anto e ta sink. Y nos ta usando eigenlijk San Nicolas pa training. Dus nos tin un veld ku ta set up pa e weganan. Anto tur e, e trainingsnan, manera Hulanda ta awor aki mes, nan ta na San Nicolas ta bezig ta train. E clinics nan tambe ta tumando E lugar. te clinics tambe ta einan. Dus ora nan kabi train, e, e, e playing field ta na playa, pasobra ya, bo Na Santa bo tin Cruz, na- ja, na- na Santa Cruz, bo tin ku mantene e mount, drecha e kos pa ora e weganan start. Dus mainta kaba e um, Hulanda ta train na San Nicolas kaba. Dus Ok. Tur dos veld ta wordo usa. Tur dos. Sí. Well, y ta bonita pa mira cu nos tin facilidadnan asina Sigur, aki cu por sigur. usa nan, no? Sigur, Claro, sí, claro. sí. Ehm, el, eh, G- el, em, Juni? No, no, mi- eh, sigur cu, sigur cu si. Y, y, y toch wel mi kier a duna un, un palabra di agradecimento na FFD, cu a haci un tremendo trabou. Nan a soup up the place. Sí. E lugar keda hopi bunita mes. Y, y toch wel mi por bisa que ta na un nivel hopi aceptable pa nos tin un baseball di nivel awoke. Ok. Well, nos ke desea boso hopi éxito awe nochi. Aruba contra Hulanda y despues unda nan por sigui haya sa e schedule. Boso tin un Facebook page cu, ja? Sí. Ja. Eh, eh, boso por volg nos riba, riba nos Facebook page Kingdom Series 2024. Um, eh, bo por follow aus- nos aus riba nan, bo ta bai haya tur informacion riba nan, tur e, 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 e acontecimientonan, tur e update nan, lo ta ei riba nan. Um, mi kier a toch usa e oportunidad aki tambe pa gradici tur nos stakeholders nan. Uh, nos tin gobierno di Aruba cu a aporta en grande, nos tin ATA cu a import, eh, cu a aporta hopi grandi. Nos tin Lotto pa Deporte, cu sigur sigur ta un pilar. Sin e tresnan aki, sigur sigur nos no por a, nos no por a kom, kom uit un, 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 un campeonato asina aki nan. Nos tin Ibisa tambe cu a aporta cu tur full su team awe ta bay ta riba veld, guiando tur hende riba nan. Y tambe sin lubida Nos tin M-Sport, por ta Kevin por dal un tiki chikito riba M-Sport, pasobra ta hopi importante pa e futuro di beisbòl na Aruba. Sí, sí. M-Sport ta um, un sport agent, actually ku ta un clothing agent, ku ta basically sponsor tur kuater team ku tin awor aki. Mi ke men high quality uniforms. Dus nos ta ariba un nivel hopi halto. Nos tin um, Pa kada wega nos a haña uniform diferente. Pa kada wega? Pa kada wega um, tin un uniform. Dus uh, pa, i tur kuarter team ta mesun kos. Dus ora bo wak e nivel einan, M-Sports a merge ku e Kingdom Series ku nan produktonan i keremi, e, e no ta djis e weganan ta bon, Pero e hungadornan ta mustra bon tambe. Ja, ja. Quality, well dressed, manera e mester ta. Dus uh, nos ta on, nos ta on to something big. Ok. Pabien Joe a caba. Danki. E mi ta bay wapa mi ta den wega di awe nochi of mayan aya na stadion. Yega. Sigur. Yega, yega. Hopi Kinao succes. mester ta. Danki, Oh, danki, sigur. danki. Tremendo. Despues di World Series nos tin Kingdom Series Bo aki comprende? na Aruba. On. Thank you.